Benê hetê koyê ser, benê cîyûn mîyûn, benê 38 de, ana mesela 38 de bena. 38 de amika axayê mi bî, çimê şefîlê bî, bîlanê bî, qeyse rindek qeysî kerdî. Amik Zeyneme? Ya. Vanê benê. Namê xo çik bî? Zeyneme bî. Vanê benê uza kenê top. O subayê ser vano ke ana çêneke rindeke bena, dîna güzelîye bena vano. Vano a naye biderê, vano sima pêrune verdan ra, naye bidê mi. Pîyê çêneke kî vano ke ez namus sarê xo ver ra nêna. Vano ma qir kerê, wena hermetunê ma se kenê bikerê. Zu veyvike kî vanê bebek viradî, vay ken esto a hope wes. A uza qir kenê pêrune, uza ew kenê. Pêrune kisenê. Kes nêxeleşîno uza? Kes nêxeleşîno. Acaba, yanî, tabî, pê cênik bêge kay kerdo? He, ma henî nêzana, pê kay kenê, vanê, vatêne sungî kenê na, ana verê cênî de destê bebek hen verê ra yeno tewer. Miletê verên qesî kenê. Reme şîya, reme şîya na xala mina ke bîye vîndî, ana qemo babayê lazê xo, lazê xo yo pîl. Vana gureto dima şîyo, vana ê cênî vajîyêne mi de vatêne mê lazê to berveno rayanê ma ser. O sire de birra xo dardo we. Ya. Birrna xo dardo we, şî kote binê kemeru, kote binê ewku. A vana xo rê mi lazê xo guretêne şîyêne dûr niştêne, keş ez xo de nêverdêne. Ya. A çond tonu mesela, o sewetu ra, pîtê xo xenekno yanî? Nê, nê, xo ra domon keş gos nêdo. Hanî nika camordek cênî xo rê gos nêdo. Hanî her kes derdê xo gureto. Her kes derdê xo gureto. Her kes derdê xo gureto. Ya da na. Ha, amik Zeyneme mesela qesey kerdin, vatêne wextê vêsanîye amey bîno se bî, aye qesey kerdî, se vatêne Heq kena. Nika tamam heto jû ra 38 de milet qir kerdo, ama herhalde yanî 38 dima vêsanîye ama ya kî ora avê vêsanîye ama. A, Xizir vaha nêzonena. 38 de vêsanîye ama. Yanî demek ki a qirkerdene dime vêsanîye ama. Nêweşîye ama, vêsanîye ama. Tabî. Mesela amik Zeyneme qesey kerdêne ya, vatêne vêsanîye ame nîya, nîya. Ya, milet kêlige kowuna nêverda. Nîya, ahond ke hev ke bîyo, di serre rind o ra. Nîya, a ve şî kêlige arda, anîya her jû loqmano ci nêkoto. Ya. O şekil bîyo ya. O şekil ya. Oxto ke na o hal, halê kowu kam o? A îşte o çax nêweş bî. Vana ardêne, yanî ardêne ma rê na Ap Hemedî vana no ardêne. Vana kemere estêne kuyêne şilvaga. A vana uza nêne ro, vozdêne şîyêne zeke manê na korona hal bîya. Na korona kî ya. Ya kamî uza no ro yanî? Yanî çimê şefîlê îne rê berdo, ey nêgureta. Ap Hemedî. Çimê şefîlê gureta? Yînî pêrune gureta vana ez Hesen Alîyo rametî Besere vana. Besera wa xo yê ke merdî. Vana ma gureta vana ardên ma kemer nîya kuyêne ewk ra vana ma xo nîya xişt kerdên şîyên guretên ardên werdên. Ama ewk vana, a vana ke mesela, Hesen Alî ve Besere ra, paga Sayzanê de o wext herhalde bon uza vî ya, uza binê sowa de bon, bonê virên uza vî herhalde. Bon vî ya, uza bon vî. Ama nê hurdemena, nê hurdemena gureta, nîne rê no dûra dûr esto, nîyo se kerdo. A îşte. Hata ke uza roza merdene ya, hata uza mende yanî. Ya, ya. Yanî dîne ra dûr vinetî. Ê ci ra dûr vinetî. Na ê hurdemena kî nêweşîye ra merdî. Ê hurdemena kî nêweşîye ra merdî. Nîya de siro ke ma vana 38 de. Nîya de Mursaya Tawir kalikê mi muxtar beno. O sire de keş zar zon nêzono. Keş zar zon nêzono, sono Nazmîya. Sono Nazmîya, wexto ke mal yeno barî ver, dere Esodî ke bonuna hakîsa nêjdî yo. Ma vana ez çêneke vîno wena. Vana mal amo barî ver, mangey qorrenê mî, mal vana bîyo zimayîs, vana eskerî vejay milet kenê top. Milet kenê top vana yanî ma benê dere mure ro, axir makîna onzenê pey kisenê pêrîne. Vana en bîyo zelemela ma qemetîme pêsuna ma ono xo ra en bîyo zelemela milet vana. O mal hen qirreno, gay qorrenê perroz o mal amo barî ver. A vana moa mi qeso ke bî vana xo çarna va ke erê besê. Haynîye vana mi va ke tenê şêm mêm bîye, ewk mewk ên bîye mi verê çêwer de kerde wertê piske nîyada. Derda we kerde wertê piske, kenê top benê dere mure ro. Alikê Sadiq yanî en pîlê Heqiş beno. Yenê uza, qesey kenê, ewk kenê, yanî xevetnenê, vanê na muxtar şî nîyamê Qisle ra. Dîyar orojê vejîno, dîyar orojê de ke yenê ya Heqiş ver de tosa. En ke gömlega xo sanna ra, en ke kaxite sanna ra ke se keno, Alikê Sadiq vano ke muxtar şîyo. Zirtseno yanî. Ya, zirtseno. Vano qirme kerê. Vano milet mekisê. Alîkê Sadiq vano ke se vano, muxtar nao ame vano, heve sabir kerê, muxtarî kî bêro vano, hona bikisê ma. A muxtar yeno ke ef kağıdî ama. Ya. Ke ef kağıdî ama, pêrine verdanê ra. Hen xelesînê. Ya, Xizir, yînî kalikê mi xelesnê.